Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Millet telekanalınıñ canlı efirinde Açıq Laf programması ve studiyada men, Leviza Seytbilâlova. Yaqınlarda yarımadamızğa sekiz yüzden ziyade Qırım acıları qayttı. Ve kerçekten de yıl-yıldan Qırım acılarınıñ sayısı ep arta. Bu, elbette ki, pek quvandıra ve, demek, böyle bir neticege rastkelmek mülkün, Qırımda diniy saası ep inkişaf etmekte. İşte, bu ve diger suallerni biz bugün bizim studiyamıznıñ musafiri ile muzakere etecekmiz ve bugünki programmamıznıñ mevzusı, İslâm dini, ruhiy inkişafnıñ ayırılmaz qısmı. Ve studiyamızda bugün Qırım musulmanlar müftisi hacı Emirali Ablayev. Müfti bey, selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Sağ oluñız, Alla razı olsun. Bugün bizim studiyamızda sizni körmege pek memnünmiz ve bir sıra suallerimiz bar. Aytqanım kibi, birinci sual kibi, elbette ki, mına, keçken acılıq aqqında soramağa ister edik ki, ve mına, aytqanım kibi, yañlışmasam, elbette ki, sekiz yüzden ziyade Qırım musulmanı bu sefer Mekke ve Medinağa barıp keldiler. Ve nasıl bir neticelerni çıqara bilirsiz? Bismillahirrahmanirrahim. Neticeler zaten çıqardıq. Geçende de bir qonuşmuştıq bu meseleyi de, acılıq meselesinde. Elbet, yıl-yıldan, yıl-yıldan bizim diniy meselelerimiz, diniy yaşayışımız, diniy qurulışlarımız, mekteplerimiz, oqunmalarımız elbette ki, inkişaf etmekteler, şükürler olsun. Acılıq meselesi de bizim müslümanlar içün eñ büyük sıqıntımız acılığa varmaqtı, yollamaqtı bizim Qırımdaki müslümanları. Amma şükürler olsun, olar da çezildi. Bugün öyle bir sıqıntımız yoq. Eki yüzden başladıq, 400 oldı, 600 oldı, 800 oldı. Gelecege 1000 kvota olur, qısmet olsa. Yeter ki, insanlar istesinler. Bizler Allahtan ne istedik de bize vermedi ki, her şey veriy. Onıñ içün yeter ki biz isteyecek, istemesini de bileceyik. Onıñ içün 800 hacılar, kvotlar doldı, kittiler. Onda elbette bunıñ sayısını çoqartmaq ya da sayımız çoq oldı da quvanmaq, maqtanmaq degildir bu. O kaliteli olması kerek. Ondaki varan acılarımız, bundan kiten qadınlar, gençler, qartlarımız episi acılığa varan soñ oradaki yataqları, gostinitsaları, aşayacaqları, içecekleri bunlar temin etilmesi eñ büyük sıqıntı bu. İşte sağ olsun bizim Artur Reşitov bu bütün mesüliyeti boyuna alan bir insan müftülükte. Sağ olsun o qadar bir kamil, o qadar bir çünki dil Arap dilini çoq güzel bilmekte. Onı qutaran, bizi qutaran bu bilgi, dil bilgisi. Şükürler olsun, ketip gelen hacılarımız bizi diñleydir olar şimdi, varıp gelenler. Biz er varıp gelenlerden mutlaqa ögrenmeye isteyik ve bütün gruppamızıñ başında her hacılarımızıñ mutlaqa birer dene ocamız var. Olara her şeyi gösteren, alıp baran, sıqıntısı barmı, başım ağırdı, sıcağımı çıqtı, bilmem ne oldı, bunları bütün vaqıt olarnıñ yanında olan ocalarımız var müftülükten kiten. Elbette ki, toplanıp qaytıp gelen soñ er kes acılıqtan biz bu bir netice çıqardıq. Nerede eksikliklerimiz var, nerede yapamadıqlarımız var, nerede elimizni uzatıp yetişemediklerimiz var, bunları doğrulamaq içün. Çünki insan er Yıl-yıldan, kün-künden daa güzelini yapmaya tırışmaq kerek. Şükürler olsun, öyle bir sıqıntımız yoqtur. Hasta olıp, yıqılıp da qaytıp kelemeyenler olmadı. Er kes acılığına gittiler, qaytıp kelip, ibadetlerini yapıp kelip, qorantalarına qavuştılar. Şükürler olsun Mevlâmıza. Onıñ içün acılıq meselesinde Her şeyimiz acılıq kibi olsaydı, bütün işimiz acılıq çezildigi kibi, bundaki yapacaq işlerimiz de onıñ kibi çezilseydi, ne güzel inşallah. Amma çalışacaq, o başqa türlü otursaq da kimse bize ketirip vermeycek, özü yapılsın diye. Şükürler olsun, acılığımız, Ocalarımız, dohturlarımız yıl-yıldan daa çoqaracaq. Şimdi bazı insanlara baqaysıñ, 20 biñ, 70 biñ, 50 biñ adam kiteler. Bizler 800 dene yolladıq de quvanıyıq, sevineyik. Amma, elbette ki, yorğanımıza köre ayağımızı uzatayıq. Sayımız bu qadarsa, o qadar da bizim haqqımız var. İnşallah, kelecegimiz daa çoq güzel olacaqtır diye ümütimiz var. Onıñ üstünde çalışacaq. İnşallah, güzel olur. İnşalla, kerçekten de kelecekte, kelecek yılı olsun biñ, aytqanıñız kibi, biñden ziyade de olsun insanımız muqaddes yerge barğan. Ve kelecek sene biz, inşalla, daa bir müim vaqianı bekleymiz. Bu, elbette ki, bizim büyük Cuma caminiñ açıluvı. Mına, bugünki künde qurucılıq işleri nasıl seviyede, Müfti bey? Güzel, Güzel. Umumen aytqanda güzel, e? Nasıl söyleyim size, er zaman söyledigimiz kibi, Alla közden, nazardan saqlasın. Çünki maqtanmaq, sevinmek bir iş bitmeyince, bizim öyle bir tabiatımız var, diniy idaremizniñ olsun, benim olsun, bir şeyi başlasaq, onı başlayanda iç bir yerde ilân etmeyik, amma öyle salmaqlı bir gösterişler, bağırmalar yapmayıq. Çünki Bittikten soñ dügün yapmaq, toy yapmaq çoq güzeldir. Onıñ içün, inşallah, işlerimiz çoq güzel gitmekte, bir sıqıntı yoqtır. Kün-künden caminiñ hep sıfatı, qurulışı, inşaatı hepsi devam etmekte, daa güzelleşmektedir. Onıñ içün, inşallah, Allah nasip eterse, o künleri köstertsin bizlere de, caminiñ açılmasını da Görürük, qısmet olsa. Kimse oña tereddüt etmesin. Yeter ki, millet aqıllı, güzel, gören ve düşünen bir millet olsun. Alla her şeyi verecektir. Ya, inşallah açılır. Onda problem yoq. Büyük Cuma Camiden ğayrı, epimiz bilemiz ki, çeşit köşelerinde, Qırımnıñ çeşit köşelerinde Daa böyle camiler açılmaqta. Olsun, küçük cami, büyük cami, farqı yoq. Mına, yerli sakinler, Qırımda yaşağan insanlar, Qırım musulmanlar diniy idarege kelip, mına, bu qurucılıqqa qol tutmaq içün yardım soraylarmı ya da yoq? Mutlaq, mutlaq. Çünki diniy idareden keçmeden hiç bir türlü ne qurulış, ne oquş, ne cami, ne hiç bir şey olmaz. Çünki bütün mesüliyeti diniy idare taşıy. Onıñ içün, men size doğrusını söyleyim, Tabağıñ bir tarafını baqaysıñ, ökünç, bir tarafını baqaysıñ, sevinç. Neden? Çünki hayat öyle. Bir baqaysıñ, moralden tüşüysiñ, deysiñ ki, ne olacaq bu millet, neden böyle, neden bunı añlamay, neden bu bir-birlerine çirkin-çirkin laflar, yazılar, sözler deysiñ. Ekinci tarafına saba keliysiñ, işe baqaysıñ ki, üç-dört tane köyden, rayondan kelmişler insanlar, hoş keldiñiz, ne oldı? Biz cami qurmaq içün İzin kerek bize, ariza yazıñız. Olur. O, stroitel otdelimiz, o, qurulış otdeline kiterler, orada bütün er kerek evrakları azırlarlar, ellerine verir, olar kiterler kendileriniñ selsovetlerine ya da ispolkomına, ya da bilmeyim şeer memuriyetine tapşırırlar, bir aydan topraq verilir ve bütün evrakları, amma elbette ki, müftülük bunı üstleniy. Ondan soñ cami qurulışına da, qurulış içün izin alındıqtan soñ, buyurıñız, bugün Lenin rayonında, köyünde, Kefede, yol üstündeki caminiñ qurulış, açılış, temel atış merasimi olacaq. Yaqınlarda, ögümizdeki afta. Çoq böyle bütün köylerimizde, ilçelerimizde şükürler olsun. Quvandırdığı yeri bu ki, insanlar bize cami kerek dedikleri, elbette ki, çünki Başqa bir şey sormaylar, başqa bir şey yapacağı dey, cami yapacağı deyler. Bu çoq bir quvanç, sevinç, çünki uzağı kören ve ümütini kesmeyen bir istektir bu, cami qurmaq. Onıñ içün deyim de, ögümize baqtığımızda güzel neticeler, çoq güzel bir Sıqıntısız bir köy, qasaba, aile yoq, mıtlaqa bir sıqıntı bar. Er, er o sıqıntıları keçesiñ, güzellige çıqaysıñ. Bu da onıñ kibi. Vardır, sıqıntılarımız olmazmı? Var. O, olacaqtır, onıñ episini biter de men ellerim, ayağım uzatıp yatırım diyecek bir hayat olmamıştır, ne dedemizniñ dedesinde, ne bizlerde. Onıñ içün şükür diyecek, şükür etecek. Milletimize de tavsiyem o ki, Şükür etmesini ögrensinler. Elimizdeki olan niyetimize, elimizdeki olan Allah veren bereketimize şükür etmesini bilsinler. Çünki şükür etmeden, qabul etmeden, sabır etmeden iç bir şey ileriye kitemezsiñ, başqası olmaz. Onıñ içün qısmet olsa, camiler de qurulacaq, episi qurulacaq, yaslalar da qurulacaq. Yeter ki, biz isteyeceyik, yeter ki, biz millet olaraq bunları yapmaq kerek. Beş tane Beş tane insan oturdılar bir masa başında. Ne düşünecekler? İşte bunı düşünecekler. Yarın bizim torunlarımız, balalarımızın balaları yarın dilini unutmamaq içün, dinini unutmamaq içün, urf-adetini, külturasını, milliy iradesini, kimligini unutmamaq içün napmaq kerek diye düşünürse, beş tane insan bir yere kelip. O zaman onıñ çaresi çoq qolaydır. Düşünmese qıyın. Düşünmeyen de nedir? Düşünmeyen kimdir? İçki içen, narkotik qullanan. İşte bu çoq büyük tehlikedir. Kim olsa olsun, insan içün, insan oğlu içün eñ büyük tehlike budır. İçki içen, narkotik qullanan. Çünki bu insanıñ ana da olsa, baba da olsa, angisi qullanırsa bu işi, onlar saba qaqarlar, balasınıñ ayağında ayaqqabısı yoq, mektebe baracaq, urbası yoq, aşayacaq aşı yoq, o onı düşünmez. O düşünür ki, nereden tapsam da, bir şeyler bulsam, içsem diye, onı düşünecek. Onıñ içün Allah kimseye vermesin. Ne duşmanımıza, ne dostumıza, ne kendimize, ne milletimize. Hiç bir insan bundan qutarsın Allah, bunlara Allah göstertmesin. Çoq müşkül bir şeydir. Biz, biz köreyik biz episini onıñ. Ebet. Gençlerimizin de, ortasınıñ da, qartlarımızın da neye, ne yapıldığını biz güzel köreyik. Onıñ içün, elbet, bunıñ üstünde çoq çalışmaq. Dedigim kibi, dört-beş adam bir yere keldimi, ana olsun, baba olsun, farq etmez, düşünecekler, bu balalarnıñ yarın kelecegi ne olacaq? Eger bir köyümüze, bir qasabamıza, müsülmanlarıñ oturan yerlerine, az olsun, çoq olsun, farq etmez, başlamaq kerek mıtlaqa anaokul dediğimiz bala bağçası, yasla, ondan başlamaq kerekmiz. Çünki bundan başqa biz on sene bunı qonuşıyıq, on sene. Amma bugün baqıñız, bütün devletlere baqıñız, bütün ükümetler, insanlara baqıñız, neden oğraşıylar bugün? Her şeyi bıraqtılar. Deyler ki, bize kerek anaokul. Niçün? Çünki rusu da, tatarı da, başqası da, her kes. Bu olmadan ögümüzde gelecek yoq, olamaz. Çünki o bala 16 yaşına gelir, 18 yaşına gelir, sen dersiñ ki, o, men qızım 16 yaşına, oğlum 16, 18 yaşına keldi, soñ oqutacağım. O bala seniñ degildir. O qız da seniñ degil, oğlan da, onı başqası qullanacaq. Kim onı oqutırsa, kim oña verirse, o onıñ dedigini yapacaq, oña hızmet etecek. Milletine, dinine, ana-babasına değil. Onıñ içün bu qadarlıqtan başlamaq bizim boynumıznıñ borcu. Sekiz yaşına qadar balamızı ana dilini, kimini, nesini, er şeyini öğretmek bizim içün farzdır, eñ birinci. Balalarımızı, torunlarımızı, er bir insan içün bu budur. Bunı yapsa, gelecek, elbette ki, bam-başqadır. Yapmazsaq, elbette ki, birisi yapacaq onı. O bala oquyacaq, mıtlaqa bir ocaqta oquyacaq, universitet oquyacaq, institut oquyacaq, mektep oquyacaq. Amma biz ne yaptıq? Biz yapmadıq, biz oqutmadıq. Onıñ içün kimseniñ canı ağırmasın, amma bizler yaparsaq, qazanırıq, yapmazsaq, başqası qazanır. Ebet, bu kerçek sözler. Elbet. Müfti bey, bu meseleni devam eterek, mına, bilemiz ki, diniy idare tarafından bir çoq kurslar şimdi teşkil oluna. Olsun til boyunca kurslar, olsun diniy kurslar. Mına, faalmi insanlar bu kurslarğa qatnay ve kimler alıp barıcı olaraq ola? Siz öyle sormañız. Nasılmı, qolaymı, yoqsam qıyınmı diye soruñız, men size söyleyim. O kurs. Qolaymı ya da qıyın? İşte, o kursları yapmaq, elbet, Qolay bir şey yoqtır. Kursı yapacañ, oqusını yapacañ, rusçası, tatarcası, inglizcesi, arapçası, bunıñ episi kerek. Amma episi kerek, mutlaqa kerek. Men size söyleyim, bugün bunı añlamaq kereksiñiz, er kes, millet de añlasın. Bugün yeni sınıf açıldı gene tatar dilini oqutmaq içün. Bedava, kimseden bir para, miktar, o şey yoq. Kimse sordığımız yoq. Biz dedik, yoq, bedava oqutacaqsıñız. Ne qadar başqa milletten bar, ne qadar bizim halqtan bar. Söyleyimmi, söylemeyimmi? Aytıñız. Çünki ayıp ya. Öyle mi? Elbette ki. Ya. Çünki başqa milletten kelmiş olsa on sekiz, yigirmi kişi, bizim milletten üç kişi. Ne içün öyle? E, bilmem. Amma bugün milletniñ başına keçip bağıranlar pek çoq. Vay, dilimiz yoq olacaq, bilmem şeyimiz yoq olacaq, bilmem nasıl olacaq. Amma kendileriniñ qorantalarında bir ağız tatarca qonuşmaylar. Mektep açsañ, kurs açsañ, oqumaya bile ketirmeyler. Kendileri bilmey. Ne balasını, ne torunını ketirmeyler. Bedava olaraq. Amma bedava. Amma milletniñ içine çıqtıqlarında bağırıylar. Bizim dilimiz ğayıp olacaq, biz ne yapacağıq, biz ne. Ya, şimdi, bilesiñ, boş-boşuna, seniñ qalbiñde yoq eken o düşünce, qafañda yoq eken o düşünce, tek boğazıñdan diliñe qadar bağırmaq, onıñ faydası yoqtır. O kendi kendisini aldatıy. Çünki kendi ailesinde tatarca bilen yoqtır, ne torunı, ne balası. Kendi ailesinde kendi dilinde qonuşmay insan, amma soqağa çıqıp bağırıy. Başqa dilde bağırıy, biz böyle olacaq, niçün nasıl, amma burada bunı bilmek kerek, bir ilim adamınıñ sözü var ya, kendi milletine ihanet yapmaq isteyen, kendi dilini konuşmayandır, değil mi? Unutandır. Bu qadar. Seniñ eliñe sopa alıp öldürmek, yaqmaq kerekmey kimseyi. İşte diliñe laf etmezsiñ, laf ettirmezsiñ, ögretmezsiñ balaña, torunıña, kelecegiñe. E ondan da büyük ihanet yoqtırdır kendi milletiñ içün. Onıñ içün her, her bir qoranta, her bir insan, biz bunı yaptığımıznıñ sebebi bu. İç olmasa beş tane insana geniñ düşünecek qadar, qonuşacaq qadar kendi dilini bilsin. Çünki kendi dilini, dinini bilen bir insan, erkek olsun, qadın olsun, o iç bir vaqıt başqasınıñkine ihanet etmez. Hiç bir vaqıt. Amma bilmezse, Elbette ki, ihanet etecek. Neden? Çünki kendinkini bilmiyor. Onıñ qadiri qıymetini bilmiyor onıñ. Onıñ ne qadar müim olduğını, o gözüniñ nuru kibi olduğını onı añlamıyor, çünki bilmey. Eşitmegen, oqumağan ne evinde, ne başqada. Onıñ içün buları yapmaq kerek. Oturıp bizi diñleyenler diyecekler, mekteplerimiz bar da, mektepte tatar dili ögretmeyler. Bunı unutmasın millet. Mektepte ilim, yazmaq, oqumaq, çızmaq, saymaq bunı ögretiler. Mektepte iç yoq. Kim ögretecek ki seni? Bar baqıñız baqayım, qaç tane tatar ocamız bugün kendi dilinde qonuşuy, laqırdı etiy, anı baqayım. Ya, bunı açıqtan bunı söylemek kerek, açıqtan bunı yapmaq kerek. Çünki buña can ağırmaya kerekmey. Kimseniñ canı ağırmasın. Bizim Dilimiz bizim qırımtatar mayañsı eviñdedir, ocağıñdadır, seniñ törüñdedir. Eger sen araba qapıdan eviñe kirdiñ, orada qonuşmazsañ, hoş keldiñ, evlâdım, nasıl keçti bugün seniñ dersiñ, nasıl keçti? Bunlara sen tatarca qonuşmazsañ, nasıl barınca başqa dilde qonuşacaq olursañ, soñra qalqıp da devleti sögeceñ, bilmem kimi sögeceñ, bilmem mektebi sögeceñ, yoq, bunıñ faydası yoq, olmaz. Onıñ içün millet bunı añlamaq kerek. Biz kendimize kerek şeyi biz bilirsek, yaparsaq, o zaman biz biz olacağıq. Başqasına suçlarıq, başqası yapmadı, başqasını suçlarıq her zaman, biz alışmışıq oña. Er kes, er vaqıt başqası suçlu, biz tertemizdik. Öyle bir şey yoq. Öyle olmaz. Faydası yoq, çünki kendimizi aldatıyıq. Men seni suçlayınca, men deyim ki, men doğru insanım, benim qabaatım yoq, sen suçlusıñ. Amma ne, niye men seni suçlayanda maña fayda barmı? Ne dilime, ne dinime, ne kelecegime, ne zenginligime, ne milletime hiç faydası yoq. Men kendi kendimi qandırıyım. Men haqlıyım. Men doğruyım. Menim suçum yoq. Suç sende. Yoq, böyle olmaz. Kimseye suçlamaq kerekmey. Doğru. Hiç. Çalışmaq kerek, oqumaq kerek, ğayret etmek kerek, kelecegimizni düşünmek kerek. Bu qadar. Aslında bu mevzu ayrı bir yayın yapmaq kerektir bu mevzu boyunca. Müfti bey, daa bir böyle sual. Bilemiz ki, Diniy idare tarafından da bir çoq hayriye leyhalar olıp keçmekte. Nasıldır bu leyhalar? Tarif etiñiz, lütfen. Ya, şimdi hayriye leyhalarımız çoq da, bilesiñiz, amma Zorluğı da çoq, güzelligi de çoq. İnsanlarıñ o sabiyler kelip seniñ qapıña ağlamaya başlasalar, o zaman, elbette ki, men keçende de añlatqandım onı, büyük insanlarımıza muracaat etmiştim, kelip siz ariza yazmañız. Büyük insanlar, kendiñizniñ çareñizi aqrabalarıñızdan, dostlarıñızdan çeziñiz. Çünki o hasta balaçıqlarımıznıñ beş yaş, eki yaş, üç yaş, onlarıñ haqqını alıysıñız. Olara 50 biñ verecek yerimizde, yarısını size verecek, yarısını oña vereyik. Paylaştırmaq kerek o diye. Elbet, zor. Doğrusını söylesem, bugün biraz da daa genişletmek fikirimiz var o para toplama mevzusında. Elbet, çalışmaq kerek. Qapı-qapı gezmek kerek, tükân-tükân gezmek kerek, insanlara, o bazirgânlara qonuşmaq kerek, keliñiz, yardım etiñiz, baqıñız, budur, budur, budur diye. Başqa türlü olmaz. Amma bu da var ki, içimizde öyle ihanet etenler var ki, bizim topladığımız paralarımızı başqalarına berey, vermeñiz diye insanlarnıñ içinde propaganda yapay. Amma burada bir dane bir şey var. Men er zaman söyledigim şey bu ki, Allah bazı insannı böyle imtihan yapay. Yalancıya bir kün dili tutluy, Qırsızıñ eli tutluy, baq, baq, bu mutlaqa bu, çünki bu tarih, keçmiş tarihe baqsaq, bu çoq şeydir. İnsan böyle ihanet yapan insan bir kere qafasından urluy, qalqqan soñ kendini toparlay, acaba men neden bunı yaptım, neden maña oldı diye. İşte bu olmadan, men bu ihanet, yalan söyleyen milletine, idaresine, maña degil. Men kimim ki, maña ihanet eteceksiñiz? Yoq ya, men bugün çalışayım, yarın çalışmam. Menim yerime başqası çalışır. Amma ihanet yapan insan bana yapmay, bütün dinine ve bütün insaniyete, bütün milletine yapay, din idaresine yapay. Çünki yalan. Müsülmanları da, insaniyeti de yıqan fitne-fesattır. Toplumıñ, insanlarıñ, İslamiyetniñ eñ qorqtuğı şey nedir? Fitne-fesat. Olmayan şeyi öyle köstereler ki, demonstrativno böyle açıp, işte budır, budır, delillere baqıñız, faktlara baqıñız diye. Amma insan da buña, insanoğlu da buña inanıy. İnsanoğlu dese eken, Memet, aytqan sözüñ aytısıñ amma o insan yoqtır bizim yanımızda, biz o insanı tanımayıq, neden sen qonuşuysıñ ki? Boş-boşuna qonuşma, dese bu millet, o ağa, ondan barabar oturıp laqırdı eten, o qonuşmayacaq. Bunıñ da zayıflığı, milletimizniñ zayıflığı nedir? Dinini bilmedigi. Eger dinini bilirse, temel bilgilerini, biz demeyik ki, bugün qalqsın da hepsi varsın kitsin imamlıq, hayır. Angi millet olsa olsun, kendi dilini, dinini, temel bilgilerini bilecek, osnovu, temelini. Esas şeylerni. Evet, bunı bilmek şarttır. Bunı bildikten soñ, hiç bir zaman yalana, fitne-fesata inanmayacaq. Hiç inanmayacaq, deycek ki, boş qonuşma. İşte bizim amacımız o, milletimiz mutlaqa kendiniñ temel diniy bilgilerini bilmek şart. Biz bütün yaz camilerimize, mekteplerimize, işte olduğu elimiz 80 dane qadın ocamız var bugün. Düşüne bilesiñiz siz, 80 dane. Amma bir yerde körülmey, değil mi? Körülmey. Amma o qızlar, o qadınlar, dört balası var, üç balası var, beş balası var, men de hizmet etecem milletime. Çünki ana, anadır o, o biliy, onıñ beş balası var. Şimdi babası ne yapar? Saba kiter çalışmaya, para qazanmaya. Amma ana balaları baqar, terbiye yapar. O ana matematika bilmese, yazma bilmese, dinini bilmese, oquma bilmese, nasıl bala terbiyeleycek yedi yaşına qadar? Hı? Öyle de terbiyeleycek. Elbette ki. İşte o, bizim içün eñ önemlisi budır. 80 dane qadın qızlarımıza Allah razı olsun, biñlerce olardan, çünki olar hiç ayamadan kendi emeklerini biz oqudıq, oqutacaq. Bizden soñ gelen qızlarımız, gelinlerimiz dinini bilsinler, oqumış olsunlar, kendi balalarını da oqutsınlar. Elbette ki. İşte bu yapılan işler budır. Yardımımız da o, mektebimiz de o, camimiz de o, hepsi o. Elbet, bugün bazı sıqıntılar çoqtur. Bazı sıqıntılar. Ne qadar qonuşsaq, ne qadar güzel yaptıq, ettik desek de, 300 biñ, 500 biñ Qırım musulmanınıñ hepsiniñ qapısına barıp çıqmaq, yardım etmeniñ imkânı yoq. Yapamazsıñ onı. Bağırsañ, yalan olur. Söylesek, yalan olur. Amma, elbette ki, hepimiz, men ne yapsam, sen de onı yapacaq, sen ne yapsañ, o da onı yapacaq. Devam et. Biz bir-birimize destek olacaq, bir-birimizi er zaman düşünecek, qorçalaycaq, insan olaraq. A başqa türlü ögümizdeki gelecek gene torunlarımızdır, nesilimizdir. Onlar oquyacaqlar, onlar çalışacaqlar, Devam etecekler bu hayat. Başqa türlü ümüt yoq. Müfti bey, daa böyle bir müim sualimiz de bar. Soñki beş yıl içinde bilemiz ki, büyük iş yapıldı mına böyle mesele boyunca, yani Qırım diniy musulmanları idaresi erkânına bir çoq diniy obyektler qaytarıldı. Mına bu mesele aqqında ne ayta bilirsiz? Ne ayta bilirim? Sevineyik amma, quvanayıq. Oları yapmaq kerek. O atalarımızdan gelen miras, elbette ki, yavaş-yavaş hepsini qaytarıyıq. Şimdi tekke derviş hızmeti olsa, onı da bizim şeyimize imzalandı, endi añlaşmalar kitey. Tüşünüysiñ, deysiñ ki, buları nasıl biz yaparıq? Elbette ki, başta devlete başvuracaq, mutlaq. Zıncırlı medresemiz, Meñliklereyñ yaptığı o bütün medrese, İsmail Gaspralınıñ qurdığı eki qatlı universitet, olar episi bugün ayaqta. Oları çalıştırmaq kerek. Çalıştırmaq içün ne kerek? Kendinden kendi mi çalışıy? Hayır. Mutlaqa kerek olan şey ep kes biley, pek yahşı biley. Onıñ içün gene döne-döne neye qaytıp keleyik? Gene o qazğa bağlanayıq. Millet, millet, millet. Millet olmasa, millet uyanmasa, millet buları düşünmese, onları yapmanıñ imkânı yoqtır. Asla olmaz. Amma millet buları körecek. Mutlaqa körmek kerek. Çünki o qaytıp alınan miras menim değil, menim şahsiyetim degil o. Kimiñ? O hep milletiñ. Çünki atalarımız öyle yapqan. Mektepler, mektebeler, camiler, medreseler, bütün vaqıf topraqlar episi müftülügiñ esabındaydı, balansındaydı. Biz 24 sene bunı yapamadıq. Yapamadıq. Neden? Olmazdı işte. Bize kimse qol tutmazdı. Kimse buña yardımcı olmazdı, qaytarmazdı bunı. 40 dereden suv ketirirlerdi bir camiye müftülükniñ balansına almaq içün. Olmazdı. Amma bugün, elbet, qıyın, çünki beshoznıy bir qanun var devletiñ. Başta onı bu oformit yapay, ekincisi, ondan soñ müftülüge qaytarıyıq. Öyle soyları da bar. Öyle soyları bar, direkt müftülüge beriley. Amma bunlarıñ hepsini yapmaq içün, elbette ki, millet millet olmaq kerek, millet bunları qorumaq kerek, millet bunıñ üstüne tedirgin olmaq kerek, kerek şeyni yapacaq. Şimdi bekleyip oturursa, birisi yapacaq diye, çoq beklerik. Çoq beklerik. Ya, onıñ içün milletimiz, sağ olsun, bugün öyle insanlar var, kendileri cami quray. O qadar uyandılar ki, ben bu dünyadan terk ettikten soñ Güzel. ardımdan dua etsinler diye camiler quraylar. Biz, bu men dedim ya saña, bir tarafını açaysıñ, ökünç oluy, bir tarafını açaysıñ, sevinesiñ. Onıñ içün episini bir yere toplasañ, sevinç, quvanç, milletimizniñ kelecegi çoq parlaqtır diye, elbette ki, İnşallah. sevinç. Evet. Müfti bey, böyle bir tez bizim vaqtımız keçti, yazıq ki. Böyle ikmetli, teren manalı ve açıq subetiñiz içün çoq sağ oluñız. Sizni studiyamızda körmege pek memnün edik. Sağ oluñız. Allah razı olsun. Ürmetli seyirciler, men ise hatırlatam, bugün studiyamıznıñ musafiri Qırım musulmanlar müftisi hacı Emirali Ablayev oldı. Böyleliknen Açıq laf programması soñuna keldi. Kelecek efirlerge qadar körüşkence, sağlıqnen qalıñız.